Sthabor, osthabor jongom sompotti, jaga jobin, building, sthabor sompotti, dhan sol tenga poije, osthabor sompotti, moj guru et gora jongom sompotti. Ar lega pora silpo bidde ongo somo sompotti. Amar at teng sok han gom thele ami jidu jei sidu ine ama somore somore jai. At teng sok han bebohar gurinei ami je tenga poije hamei pari. Senotte at teng sok han iniyo sompotti, ongo sompotti. Ei lega pora silpo bidde jodi paride oi, janide oi, at teng sok hano somare lega pora silpo bidde jog gurile bej bej guri tenga poije hamei pare. Se karone lega pora silpo bidde iyeni ongo somo sompotti oye, at teng sok hano dokke sompotti. Ar dhormo punyo onugami sompotti. Puo jire dhormo sikke dena olode onugami sompotti dan dena. Ei pach prokar sompottir moddhe sthabor, osthabor jongom sompotti dan denar belai Bhogoban Buddho ebong Changma ma bapunor moddhe hono moto partokko nei. Bhogoban Buddho hoi jeye, toma puo jiunotte ei tin prokar sompotti hami diba. Changma ma bapune chesta goron iyeni hami dibatte. Kintu ongo somo sompotti, lega pora, silpo bidya ar dhormo punyo onugami sompotti, dui sompotti hami denar belai Changma ma bap ar Bhogoban Buddhor moto partokko roye. Bhogoban Buddho hoide age onugami sompotti, dhormo punyo age, di sikke diba. Te ongo somo sompotti lega pora sige. Changma ma bapune honde na, age lega pora sigeba. Te sagori bagori dore diba. Te se tenga unnoi tara dhormo guri pariba. Te Buddhor hodagan ullo gurinei Changma ma bapune ekkene tara puo jiunore ongo somo sompotti lega pora sigede jeinei je ai. Baba, ut. He. Pichone puri. Udile mudogoi. Mudogoi. Hodokkon hobore. Mudoe. Hor. Ecche arji gore loi. Lek. No parim. He ma bo tu udera. Te podak pudin di pela sebede. Ei, sebeden Buddho hodan bad dinei diye ai. Sebeden Changma ma bapune tara hai se chano jodo jene je. Ko sare lega pora sigade yo duk padon. Duk hotte gurinei, he. Je buge sabore je lega pora sigedon. Changma ma bapune ai. Te BA pass, MA pass gurilegoi, sagori dhurilegoi, sebeden hi hoide, ure dile, purr, lar no padon na. Yan yan guri lar no padon. Ei, Dhaka Jahangir University-r professor Abdul Awal. Tar dangor bo milebo sibe hi hoide America padiye. Lega pora siye siye settle gojje. Majjingo morotpo Bangladesh Biman Bahinir officer baneye. Siyonno morotpo sibere hi hoide Australia padiye, lega pora siye settle gojje. 2006 salot te pension jeyegoi. Pension jebar agedi ta mokko mojje. Sinde gorotte ekkere pension jilung. Sorkari quarter-ot do thei nw parim ar. Mo nijosso quarter-ot ja puribo. Mor do Kalyanpurot ekkan flat bari age. Te siyot porong olegoi, atte sara gorot thai para obode gai gai. Na, siyot nw jem. Mo biman bahini pubo gorot jemme. Jon sidu uttegoi, sei sujoge ta puboi nana sol sadere guri guri ta pubo soi sakko ta babor Kalyanpuro flat-tan biji bujai pubo ta account-ot puriye don. Ta babor Kalyanpuro flat-tan biji, iya, Uttaradikko plot elo. Se plot-to biji bujai pubo ta account-ot puriye don. Se poredi sore boi bajilakke bole hojje. Emon goba soba gojje, bo boi sor bore. Monot duge sor bo jor labi jeye. Ar naj goronne poi boi temmang gojjon. Bappore sor bore labi dibatte. Se hujuro buddhi age hine do, hujuro monan age hine do, hi hoide, ta bo, pelatta hari loye, holotto hari loye. Se hujuro buddhi sini no gurilun do. Te professor je uju guri Agarkar Vriddhasramot utte goi. 2018 salot ekko sangbadik jene je hotte, mui 6 salot lami icchong icche 18 sal, 12 bojor ek jug olung. Mo bo boi hobor no pan, mo hudu agong. Ekbaro thalai no gurilak ki, helo pojjoro no gurilak, hono hissu pade no dilak. Bangladeshor bo polo mor bejal oye, Australiar bo po, tarayo hobor no dilak, heleyo no gurilak, hono hissu pade no dilak. Morot pottun bile ma bap hom sik guri, mile pottun bile bej sik guri. America jeyede jibe, heyo bile hobor no dilo, heleyo no gurilo, hono hissu pade no dilo. Ei, o sare dhormo sikke dilo, ikke de goda siye no parile ai. Ei, ure dile purur lak pede noi. Ei, ibe do Bangladeshot. Ei, oi, hi hoide Salema Amjad name ikko Londone mile. Ta babe Londonot jeye. Sidu tar jonmo, Londonot tar jonmo. Te bongso buto ikko Musulman te boji. Te tar loge tinno bo gojji. Lega pora ase ei jogai, bekkun sagori gore dore dore, jaga doge te oji oloi. Te ta buro ma po, tara buro ma po, tara no san. Bujje buri jiyegoi, buri hei hicche guri no pare ar. Ei sorkaro hi hoide, bata hei thai. Te he o mane, te Bangladeshot ecche, Faridpurot. Tar babor hi hoide attigun thogei jiyegoi, nei sun no paiyoi. Te ekko sangbadigor maddhome aro Dhaka, Kalyanpurot Child and Old Care, ei, mane ekkan hi hoide iyot, ashromot ai. Tar hi hoide se ashromor iye, sobhapoti olode Milton Somaddar. O, Child and Old Care Center. Ei siyot te ikko sangbadik jogajog guri di, sangbadik ikko tara hi hoide garit tuli di, te iyettun te Gabtoli station-ottun receive guri anjegoi. Ei, ta idu te agey. Te ikko sangbadik jeinei je pijor gorotte, "Tor hoi bhei po?" "Mor hode serbo po, ikko mile po. Mor jonmo Londonot, tinno morot po, ikko mile po, sidu pele ecchong. Ikke hode mo dangor po udo ecchong mui. Mo dangor po gome dale palar, mui ar no jebak." Dangor po honna, sibe tar dhormotto po. Dan guriba. Toma po se dan, dan gora, dan denan sigeba. Ai baba, to ajure iyen diyo. Ai mama, tonore iyen diyo. Ei senjuri gide dan denan sigeba. Ar tumi nijerai Ponchosil paleba, tarare Ponchosil palaba se diba. Tumi nijerai moitri bhabona gurinei guri rag koitrini homeba, tarare moitri bhabona rag koitri homana sigeba. Tumi nijerai onitto onattma ohongkar homeba, tarare ohongkar homana sigeba. Tumi nijerai toma ma bap, sor suri, ajo nano, bei bono, hojpana, sipana, dui uporana si, ide tuli tuli ajibon tara dikke dok theba. Kritoggoda bosoto jiyon muri jiyon noi, tara odik guri dan dhormo guri diba. Jiyon baji agon tarare ade ade bhat pani habor subor tara seba tono guriba. Ei tarare kritoggoda sigeba. Tumi nijerai toma ma bap sor suri idu hi subhaddo theba. Tara hodare dhuriba maniba. Ei tara subhaddo tana sigeba. Tumi nijerai toma ma bap sor suri idu nirohongkar guri theba. Tara hoda hure hoda no hoba. Tara tara no guriba, protibad no guriba. Ei tara yo protibad no gorana, tara no gorana, nirohongkar tara siyen sigebo. Ei anjiri dhormo sikke dinei di, Sigun to dhormo sikke dile di, sei pasapasi lega pora sigibo. Karon toma to te degede oi ai. He, Babaloi mama serbo ajonore sroddha goron. Te tare tomar sroddha guriba. Serbo ajonore hoda dhoron manon. Tare tomar hoda dhuribak manibak. Serbo ajonore nirongkar guri than. Tare tomar nirongkar guri thebak. Serbo ajonore kritoggo than. Tare tomar kritoggo thebak. Ei dhormo sikke di parile, baba ut, brut guri udibo. Mudo, mudo bot. Buddho bondona gor, Buddho bondona guribo. Por, puribo. Lek, ligibo. Ha, hebo. Iskulot ja, iskulot jebo. Ei jukti bidya nei? Ma bap hoda hoda gurile, ei sigunore bile hi hoide, manuj banade sohoj. Doctor banei paribe, engineer banei paribe, magistrate banei paribe, professor banei paribe. Company homojje norom madiyan. Kulgi banei pare, soro banei pare, hutti banei pare, hum banei pare, je mone siyan banei pare, norom madiyan. Ei suoiddo pore je mone siyan banei pare. Te obaiddo olakke oi doro madi, company homojje doro madi hissu banei no pare. Peccha bile bange de. Ei ullo bojire bej sajon guri, sajon guri sele de. Babe hude mai je ele pik di di oi. Hissu banei no pare. Ei senollai, ei subaiddo pore, subaiddo jire, lega pora sigede yo suk peba. Ar lega pora sigi subai, jekke sagori dhore dibe goi, sekke yo tumi sei kritoggotar pholan peba. Te enne guri, oi 1998 Ingreji February, Sontu Babu ostro somorpon gojje. Se onusthanan oyede Khagrasuri stadiumot. Ami stadiumot no jei, ami Dharmapuro hiyongot oi television-o mot boi roye. Samne gurinei. Te se onusthanan sorasori somprosaron gojjon Bangladesh television-e. Te onusthan solte solte ek porjaye Sontu Babu loi Sheikh Hasina te monchottun hi hoide mattor lammon. Sheikh Hasina ikko dol hodur urede, uri jai guri garai, aro Sheikh Hasina tolot ei pai. Aro urede, uri jai guri garai, aro Sheikh Hasina tolot ei pai. Te mo te a hodorbo hi a hi hoide uri urai guri garai Sheikh Hasina idu ejegoi. A hi oye? Te se muhutte ikko college-o bo sromon elo. Te hotte noi se. Se sudo sini no pare de hor, free pai de senotte. Ei, bo sare kide godan sige parile, dore huru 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 je jokko. Je, tala gire hobi. E Buddho ye thik age. Bo sare kide goda sugo to ye siye ye sikke di parile, lega pora sigede suk peba. Lega pora sige sugayo, se phola tumi peba. Tomar hobor dure peba. De. Ei, kide goda sikke dibatte, subada sikke dibatte ai. Te kire, rip, rip. 1500 porede. Hudu? Class 8-ot porede. O. Edo edo utte sale. Kedo. Itte do jagre go sale o. Te hejan rip rip. Baba hoda, baba hoda, doro ki no doro? Hom dorocchi? Doroi. 100 to 100. 90. O, sorry, sorry, sorry. Je 100 bhag dore, 100 bhag suk pai. Je 90 dore, 90 bhag suk pai. Je 80 dore, 80, 20 dhorile 20, 30 dhorile 30. Je jiddur dore, siddur suk padi. Mo bap-o ai, more hi hoide, hub more hi hoide, iye guri sason gojje de. Sotorko guri sason gojje, iya. Haron ni sinottun nuni guri paleye, dangor guri dangor hi hoide, mane hi hoide gorom guri no pare ar. Te more hi here sason gojje hobor pa, ei mui ta mudi bul gurile te more hissu no hoi. Te se pore thanda matha te huji raji thele, mui huji raji thele, te hoi, "Baba, umukkan enne no gore, enne gore de. Ek polla guri mo buloni hodibo de. Te ekkan bul di polla hono de." Morone hoide parapang. Gyan thele bujibo, gyan no thele sotto hole no bujibo. Atte bej saba sabi guri palo gudi, hi somporko harap oi jebo gudi. Te mo bappo sara mor sanjiri sadon gojje. Te jini bujjong, sini dojjong. Mui laboban oyong. Jini no bujong, sini sebade thoi dong. E jini no bujong, sini sebade thoi dong, ini ikke bhante une te bujongotte. Ikke te pala hotte. Ejo subol pangol. E se iye gorana. Ate se duli duli du. Ridde. Ese 90 bhag dikha to noi. Aro 10 bhag do, 100, 100. Hi hoide? Baba hoda hode, mama hoda hode, sara hoda, memeda hoda hode, mane hi hoide je porasona gore, solafera gore ai. Ette jibonor moddhe ei manuj oi pare. Ei tara hoda no dhurile, ei hi hoide hi duk pa pore. Mor ekko siccho agede, Sanobitti bhante de. Te pola desonot de hotte ai. Je ma babo hoda dhore, te suge suge manuj oi pare. Je ma babo hoda no dhore, te bile manuj oi pare, duge duge manuj oi pare de. Sange oi, sidu Panchuri college gate-ot Sonagulo name ekko private school-o mastor pua. Jekke bele class 10-ot uttini, ta babare bele ekka humki dilo de de. More ekkan dami phone loi diye puribo. Siyan loi no dile mui lega no sigim. Ekko guri puo, sibe lega no sigile hi obo? Ta bap ma sede indi tuli tenga togai togai. Baba, je, je, je. Logoi, logoi. Tom mone moto phone logoi. Te Panchuri Bazar jeyon, mobile doganot jeyon, sai sai lo, basi basi lo, jiyan mone siyan lo. Te moner moton ekkan dami phone loye. Ei siyan loi Panchuri High School-ot jeye, ta somajjeun loi ai. Somajjettun internet, Facebook connection dena sikke goi. Jon siyan sikke goi, olo tamaja. Hi tamaja hi hobor po? Facebook, Classbook eksate mili bole, oh. Tama tole digle udera. Hi? Dikko, dikko. Facebook, Classbook eksate pore de. Ami jonommo sunichi de khelar somoy khela, porar somoy pora. Hode pare pare, ei paro, mui paro, ei. Facebook, Classbook eksate pore de. Bej bej kole bele rag ude de. Budum guri gojje gore bichonanot. Roji ase ase mu ugure. Ugure de ek page, he ugure de ek page. He Roji mu ugure ting ting ya ugure thai. O, Roji mu ugure pujje gum jatte ayo. Oi Roji sao bidire sibe palen no hobe. Hicchu no honar se bode. Oi ye, por, potoka tui por. Ei Facebook, Classbook eksate puri porai SSC porikke dibo. Result oye, ta mama idu jiye. Bhante, mo puo fail gojje ho. Mono duk peyonge ekkena noi, huji oyonge ekkena noi. Mono duk peyonge hitte, ei bojor fail gojje. Aro ese bojor porikke diye obo. Tar year loss oye. E bojor porikke de jidukko hi ode iya ei tenga horoj oyon. Ese bojor ta bojor je sidukko tenga horoj obo. Ta bojor money loss oye. Sere ole mono duk oye. Huji oyonge hitte, mo puo dal bono brini puo. Class 1 hoite class 10 porjonto roll number 1, 2, 3, 1, 2, 3 jeye degong. Holle pare de. Tar jibonor moddhe ebaro ei pottom dhakka helo de. Mane ekkore board porikkat fail gurilo de. Er age de honodin hede fail no gore. Ei, mui ejongotte haner hor, haner, haner. Ebar phel gake bole bujje hor, buji. Mottun ar hissu hono guribo. Sotti sotti ar hissu hono guribo. Sekke bile oi jon hi ode class book pora suru gore, hon Facebook, phone ano bile off guri thai, somaj jeno phone guri no paron para. Potte, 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 mada thao, thao, thao gurile, te class book off guribo, Facebook milibo. Hakkon sela agele, aro se off guribo, aro ekka class book pora suru guribo. Ei tamba upodesh ode dege, khelar somoy khela, porar somoy pora. Sei niyome suline suli, tar poroborti bojor porikka digoi, bhalo result oibo. Chururururururu jani ke varsity lukeo. Ei sonagulo jodi pottom oite tamba hoda duri do, hani no pedo. Ei tamba hoda no dore, Facebook class book eksate pojje, fail guri de ha gujuri gujuri hani bi. Rinse. Ei ma hoda no durile ari duk pai. Ese ma hoda durile se dukko no pai ar. Karon tara do hobor pan. He, he eri gurile hi hudur jebo, hi gurile hoi, hi guri hi obo goi, tara do hobor pan. Ei jena ma babo gorot ma babo hoda, adi guru hoda. Iskulot sikke guru hoda, matro hoda, hiyongot dhormo guru hoda. Ei tin jini guru hoda mana hor. Adi guru, sikke guru, dhormo guru de. Tahole 90 ekkat dhuri pare, aro abo 12 hojoli guri, tui aro 100 puri. Ebar de puribo de, puribo de, puribo de. E bile so, suno. E suno, bujo. Changma bojiu nai. SSC pass gurile, gom college-ot bhorti ode gele, no digon, admission dile no digon. SSC pass gurile ba sorkari base porikka dile goi, admission dile no digon. Besorkari varsity college-ot puri porai, BA pass gurile, sagori to dorhate dile goi, no digon. Hitte? Madaun pek pek goron. Thang thang no goron. Te he mada pek pek thang thang gore. Bangal hone tara rede dine porone tara madan thang thang goron. Se Bangal hono onusare Changma pojun hom lega pora goron. Ei je Changma pojun mada bek bek goron. De, ebar poro, poro, poro. Ei jore de dine poro, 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 poro. Ei, boi poriba, boi potte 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 mada thang thang gurile, te moitri bhabona guribe. Je jibere hoi pai, mile mile monode mono pholona sugi hok, diri hok, pholoni sugi hok, diri hok. Ar se moitri bhabona ne mane thakte gori dur guri no parile. Se bade gan geba. Je je gan no jane de. He? Manje ajile ajile tumi mone huji ole huri. Mui siyot ei iya ghor thagotte ai. Ikko gan gange de. Sadailleyo, banailleyo more boiragi. Bujer gan gele. Ei, mosomo dekhe dekhe dekhe, gaje udon. Prodip the hobor hitte ajon. Ara je gando olode hi. Sader lao banailo more boiragi. Sader lao, mui hoge sadailio. Te mui hoge, "Hei, tumi ajo." Mo mono huji ole guri. Gan gana uddesho hoda jiyan. Mane nije mono huji ragibatte. Ei, gan sunile joto ta ki ude, joto taratari ki ude mono huji oi. Sitti mo huji oi je gan gele. Nije ki parile. Ei, manje ba ki ude, iye dole dole. Nije mono huji ole guri. Eta ta asok mono ole. Ei. Te, rip rip, te tottun mobile age. Nei, sadhu, sadhu. Ei, hi hoide, dagan ni. Ikko bojiye thaji gore bile hode de. Mama, SSC porikka, tera to class 10-ot dun udi. Dole dale por. Tui jani SSC GPA 5 pacche oi, mui tore ekka laptop loi dim. Sei utsaho loi pojje. Puri pore SSC porikka di goi, ene jibe pai pi. Jibe pana gore de bile, ekko bile ide tule de. Mama, tui do hoi hoi. Mui SSC GPA 5 pele more ekkan laptop loi dibi. Mama, tui do hoi hoi. Mui GPA 5 pele ekkan laptop loi dibi. Ekko bile sini tuli de. Jeredi ma boi loi di hoi. Jon laptop loi di, olo tamaja. Edi edi re bana ji. Tama to se ude ra. He hoi. Te ge ude se hole, ta jibo to ude ra. Jeredi mabo surrender gojje. Te je ude ge hissu no oya. De, tomon ega guri ora ge ude porke de oja. Ei.